Kunda ubuzima health care. Akonze bakunda ubuzima health care turabasuhuje kandi tubifurije ikaze. Nkuko bisanzwe dukunda tuganira ku byerekeranye n'ubuzima n'uburyo dufata amagara yacu neza kugira ngo atangirika. Rero muri Kunda ubuzima health care aha dukomeje kugezaho ibintu byinshi, imiti ikozwe mu bimera bita inyunganiramirire, food supplement cyangwa se supplement alimentaire. Rero mu bwoko bw'iyo miti ikozwe mu bimera itarimo produits chimiques ni myiza cyane kuko ifasha umubiri kongera ubudahangarwa, gukuramo imyanda, mu kurinda indwara ndetse no kuvura, nko gukura cholesterol mu mubiri, nko gufasha ubwonko gukora neza, gufasha impyiko gukora neza, gufasha ibihaha gukora neza, gufasha umwijima gukora neza, umugongo n'ibindi bitandukanye. Rero nkuko dusanzwe tumenyereye muri Kunda ubuzima health care ubu ngubu tugiye kuganira ku nyunganiramirire yitwa calcium, fer, zinc. Nkuko tubiziranyeho, calcium ni nziza cyane ku mubiri w'umuntu, fer ni nziza cyane ku mubiri w'umuntu, zinc ni nziza cyane ku mubiri w'umuntu. Cyane ko inyunganiramirire yitwa calcium, fer, zinc ni nziza cyane mu kuzamura ubudahangarwa, mu gufasha imitsi y'amaraso gukora neza, mu kurinda kanseri kugira ngo itataka umubiri cyangwa se amagufwa, prostate, igifu n'ibindi bice by'umubiri bitandukanye. Rero nk'iyi calcium ni nziza cyane mu gukomeza uruti rw'umugongo, umugongo ugakora neza, igira uruhare mu kongerera ururenda umugongo, bigatuma uburibwe bwo mu mugongo bubasha kuvamo, ndetse iyi calcium ku muntu wayikonsomye inafasha umuntu kwicara neza kugira ngo mbese aba yicaye yemye, kuko akenshi na kenshi umuntu ufite ibibazo by'umugongo aricara umugongo ukamurya, cyane ko disike ziba zikubonaho n'amagufwa, nibyo bigatuma umubiri utamera neza, bigatuma umuntu yumva mbese adafite amahoro. Rero iyi calcium, fer, zinc ni nziza cyane mu gusapurayinga oxygene ku bwonko, mu gufasha uruti rw'umugongo gukora neza, imitsi y'amaraso gukora neza. Abantu babuze ibitotsi, calcium irabafasha. Abantu bagira ibibazo by'amaraso makeya, calcium irabafasha. Ndakubwira nko ko abantu bafite ibibazo bya anemia, iyi calcium irabafasha kuko ni nziza cyane, ikozwe mu bimera. Kandi iyi calcium by'umwihariko ivanze na fer. Fer iyo mu bintu ikora ituma umubiri nayo ubasha gukora neza, cyane nko gufasha amasereri y'umubiri gukora. Hakazamo zinc nayo ifasha prostate gukora neza, cyane nko ku mugabo ugeze ku myaka 35 gusubiza hejuru abakeneye zinc, kuko akenshi na kenshi zinc ni vitamini ifasha prostate gukora neza, mu gukora sperme spermatozoide, mu kongera umusemburo wa testosterone. Mbese ni inyunganiramirire nziza cyane ifasha abagabo gukora neza. Abana barayikoresha, n'abagore barayikoresha, n'abagabo barayikoresha, cyane ko iyi ngiyi ituma habaho expanse de muscle, gutuma imitsi yaguka y'amaraso, bigatuma umubiri ubasha gukora neza. Kandi iyi zinc irizeye ku ruhando mpuzamahanga, ihabwa ubuziranenge n'ikigo FDA, Food and Drugs Administration, igahabwa ubuziranenge n'ikigo GMP, Good Manufacturing Practice. Iyi ngiyi ihabwa ubuziranenge n'ikigo ISO International. Iyi ngiyi igahabwa ubuziranenge n'ikigo FDA Rwanda, Food and Drugs Administration. Rero iyi calcium, fer, zinc ni nziza cyane ku muntu uyikoresheje, nta mpungenge ahura nazo cyangwa se ingaruka mbi, kuko iyi ngiyi ntabwo igira na interaction n'imiti isanzwe yo kwa muganga, ahubwo iyi ngiyi yunganira imiti yo kwa muganga kugira ngo igisubizo kirusheho kuboneka ari cyiza kandi umubiri ugakora neza. Iyi calcium rero ni nziza, muyikoresheje nta mpungenge ashobora guhura nazo, kuko irwanya kanseri, ikora ibibazo bya insomni, ibibazo bya anemia, ibibazo byo kugira imitsi harimo crampe musculaire, ruzarubaga impande. Iyi calcium, fer, zinc ifasha abantu bafite ibibazo nk'ibyo ngibyo, abantu baribwa mu mavi, abantu baribwa mu ngingo, abantu bafite ibibazo by'umutwe bitewe kuko nta oxygene igeramo neza, abantu ibibazo by'umugongo, bagira ibibazo by'amagufwa, bagira ibibazo byo mu mavi ukumva mbese bari gukocagurana. Iyi calcium, fer, zinc iragufasha cyane kuko ni nziza ku muntu ayikoresheje, iramufasha. Nta handi wayisanga muri Kunda ubuzima health care. Kunda ubuzima health care, kwita ku magara yawe ni inshingano zacu.